Dulu danma bo miyuma so. Ngo siné ngo dépai siyé bo lolo gílai, olo gílai siyé bo na. Si omo nati kerisin ka biyekun. Tolopé gígumang, bolopé gígumang, olop gítogom pak, ané abungé olop gítogom reserve do ngolu majot so mane posildung. To, hello guys, appíng kumpasudung, ngo gídung Laika Pomunga dolu sopé, ngolu kakibuk dolu sop gíto, odokké nolum sin dekhai pana modung Laika Pomunga so kapka video son, odok ngolu gídagbong supak, okolok gídag na ngolu? Balusor. Balusor, Laika Pomunga dolu so séttíko kapo kangandang ansin nasaré, ané ruyé kerang kata sé. কাৰণ কেলে কচোন, এয়া যিমান এতিয়া মাটিটো খহিছে, সিমানে আমি ভিতৰলৈ গৈছো। তো এই ৰাজ্যখনতো কি আছিলে, ৰাষ্ট্ৰীয় উদ্যানতো এক সময়তো আমাৰ কাৰণেতো ধ্বংস হ'ব ন। আমি বিচাৰো যে এইখন ধ্বংস নহওক বুলি, সেইটো কাৰণে আমাক সোনকালে মাটি দিয়াটো বিচাৰো। Hello guys, ngolu gíla gíla bagor kam pila bogori do porun dek bogori do Laika jaga sé. To guys, age pé Laika gíkumulu, Tinsukia ngolokké Laika sok gíkumulu sok, sé abu sok sémpé kodaga, olop kodaga, to mane manying konying acche dekko biyakla, buluk asol dungko jaga dé mane Brahmaputra majot dungkangku to, acche appun rumpak tong émpila, olok koné, olokké adda acche émpila, hupak sé bíccék nosok bulu, olok kekon sin dung, sé kekon sé dung, émpé bulu mane so dungku. Guys, ngolu hupak gípítagbo sé. Hupak élé majotké duné, yumrang élém bakpur mului mane Brahmaputra sob baga mului mane dungku tako kamai bo to. Numi pil lagang sorkar lomda mane amongko bimulu omna mane madak mana nu kap madak. Madan? Madak, madak. Rebu madak mana i? Yayo, aidun. Okkom idun. To yaya ngolu kangkin subodung. Yaya no tarak mine koi. To yaya nolu kosokké gana bo aru mote mao pada. Mote mabo. To barikha mul kabida aipo osubidha da. Aipo osubidha da. To nolu among bina mimare adul biyem dan. Dan takoi luboru song anin ko luran do, mote luran do, depan luran na. Oh, ada muna ngolu kakibu kumsu kutaga. To sé dolung sém ajjoko kanggo suka porok video sém ajjoko bonai pam nana. Dolu sé kap kap osubidha luram na ngolu ajjoko raijém dekhai pam nana. To ya aipo osubidha rai. Osubidha amar gam togom. Depa asia depa. Yamang, yamang da kolop kana? Am gatta gan ma yen bu ka yen. Oh. To guys, yayo agom taddo pura bulukké abung. To yayo nolum amo bito iman taddung aje kapa kapi kan ede. Dorna dung dumang amna. Dorna du dorem Engko amorém biyé bo nolum. Na manna duna, duna, dapiném biyé émdo bima. Ambuno, ambuném dé bikum sunam dé mai dola du. Dém dongap gel boserek kondém kok pai bon. So, dolu sok lala lala kul dokudung kaboma. Puma, sokko bilígé, sero ko seranyo ko bilígé. Ngolu taddunga je nolum amo bitago omna, kekonde padung, kekonde pama omna. Ma, engko aliban ce patobo, ngolu na pama na, ngolu laikasi. Oh, to sorkar nolu okkom na mera lomna amorém bigor tokam na mera ne na sob dupom na mera. Ma dulu dan ma bo miyuma so. Ngo siné ngo dépai siyé bo lolo gílai, olo gílai siyé bo na. Si omo nati kerisin ka biyekun. Sok lagangé. Tayu engkua biyabo ma. Babu sab kering biyabo ma, migom pukon kering. Biya molo ngo nati kerisin gítung among kolu mol buluk kusiya bo dai. Okum ko molai. Amolo dulai dé buluk kusiya bo. Tou. Gítung kol gílík takbo, émna mípomol ngo té siporakbo. Dépé na. Odépé nai. Odokké sorkar appíngém ludung mane gute mane ngolu sum bírabo amorém lomma pate ka émna séddín osubidha so besara kapé turadun burupak kinsuda. To, édémpila légangé nolum sing raijném dekhai bidu morokké kintu pura Laika dolu séddín osubidha rai. Lomna amongko bimolu yamporo yarbo sidaggom sikul mela pé, nati puti kídídé kangkanpé duwe pona mébidak bonai ayo. Odépé na odokké, to yaeno sango lungai. To, aipé mépokang yaeném líksula. To, gute Mising réngamém appíngém dekhai dung, kalang appíngé, odokké appíngé yayo bulu maya bilang, dolu sé maya bilang, lom. Odokké to yayo no dupo tolabo de. To guys, ngolu gídakbo yayom kangkin jibo tobo. Ngolukké tarang. Oh, sé nolukké arígé hi bulu. Oh, yayo nolu oko oko jat kuan? Ngolu Pegu na. Pegu é? Pegu mine mujing na? Oh. To yayo, dolu sé kapé kapé mane asi ba dolung. Ngolukké si ragua bagbom dubo, aru gipai kuke. To bak tola gana tam baga umur to nolukké dungko dako kamabo i. Dungko dako kamabo aru hokké gípango ebo, biyulo ebo. Oh, lomna amo pato kamna asin ké mangabdan. Ako okole amo bidung bima tatto aje yayo. Amo bima ngolumé. Aru bitoku ke mabo. Kapa. Je nako Borguri dor nai dung imam nako okai dung aman. Odé kapikan? Odé. Kapi kenna. Te akke pato bom da je akke pa. Dungko urem na bitubuna. Oh. Bulu amo pamul gopa ho hiku. Oh. Dadap dunggap dubo. To nolukké rai da to noluk si arígé. Ama kapé idun ebar? Ama ina. Oh. Accha dopakto i. Sabana hubidha lubona nolu i. Are mana. Oh. To guys, tatdunge pura appí sé aipé osubidha dung dolu sé odokké jene tene igabo sunam suna accha dopak bomdung ama sita goru menjege. To sé ajjo igabo sunam hante ek ma kopé doyeson, 2-3 ma ngop doyeson ado odokké rem dong amul donamai kama appí sé dogare lora gayang. Émpila sorkari phalor pora lomna amo sém bito kamna ngolu sém bidakbo yayo. Aipé osubidha rakbo yayo bu sém mopé tongi mogel bulu arík so okkaila dung to kalai aipé dukan dak aipé émpila nolum sing appíng raijém sing okkai kumparana ludu mane. Mane dolu séddín osubidha lung gute goru menjege sita dongabdung ase dongabdung sé amar sé aipé age pai daga age pé sé dolu sé okko sing obhab manga gari motor bahire okko sine obhab manga bong aru kídík mane ama arígé appíng aidunga odokké ada jaga dém supak accha koi bomna supak sépé yumra majot so bulu du. To sé asi samboyam singkola school pé aipé kosto ramon kok dar ségépé. To ngolu to singkoye. Ngolu singkodung. Samya singkola school ém gípara kokudara kosto nga. Guys, bak bulu school suti kabo, mane bulukké sé jaga sé Laika Poma dolu sé sampidak na. Dupoto kokudara dupoto. Mane barika amulu mane eneka buluké problem dang na school gípé aipé osubidha ra. Toraggome séddína rumya so ba séddína bantarika majot do so bulu school ém gídak ba school gíla hangkano pori dung are aipé aida odokké bulu aipé osubidha rak abung kekhon dokké abung hop mane kekhon dokké kekhon sobo mane kongkola bulu school ém gídak barika raggom kongkol school gídak to osubidha. To bilang lo sé student ketan ko mane nolum sinaki subo marung. Nok amin okkom tan? নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰীমতী বিনীতা মুৰা। Oh, to asi nolukké school sob ara naman? Ara. Oko okolo apuran? Oh, school anu apuran. School anu apuran. To nolu lekonam barika, ban barika dolo kapé olu donge gídan kapé gídan? Olu lo gídan. Aipé osubidha rai. To nolu ha dolung so pori dana town school pat gílu dakbon? Town school to gílu dakbon. Town school gílu dakbon. Supak oko class no? 2. Class 2. Aru tu dunge da nokké, class 5 pubo tu aru 2-3 bosor ko duda. To nolu sorkar lomna among bilang kala médan maman? Médan nolu? Nolu médan? Nolu okolokké? Nolu abung kekhon lokké? Olokké gíkopé osubidha ra aipé? Olu ro agra singkola gídon? Lekonam singkol gída, lekonam olu ro gída. Atanmil singkola gírak dokké, asitamil olu lo gírak. To guys, tang na. Ngokké Raja Doley. To School so kokolo pé sé apudan? School so lumpak da, émbigal, ané kikon kéréng olokké gíkola mapé ané rui olokké. Olung kola gíparai. To guys, mane barikha mílo problem da bulukké sé, barikha mílo gute school olop lotta olop puran da bulukké asé. To noluka, nolu amin okkom tan? Namaskar bolo. নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰী ৰাজ Korkoti. No kapin dolu dokké? Office do kolo. To nolu asi tamul school gípé problem, problem man? Problem da. Éddíko siddín ajadan konang kídar sé je, student kídar sé je, school ém mane bulu éddík gíla je, olungém ngolu tu éddík botte gela asine, asém pocho mane singkopé. To abung kekhon dopé, abung kesak sopé mane bulu singkola gídak, lakonam, singkol gídak, lakonam, olurok rak to appíngké tu olungé kamang ba appíngké érémpé hubida mang to kekhon do soddo siko sikon ajajan ko kídar sémpé singkola abung kekhon ropé gíngap dakung to sémbulum kalangai ayapé mabidak besrai té to dar de siddíko asi gíkonane osubida ragom bulu je school ém longéko mane suti koti mapé school ém to guys siddíko poirne kokang kídar sém kalai ayang kandak émpé singkol gíngap dungkung to bulum kala épé mane asinang olok kandak duk kandak émpila sorkar ém sin kumdan na ludubong bulum sé jega so mane lomna amoram bitokan na mérak bana no okona méran baiya. Édémpé mérak bo. Ko kídar ajajan ko kídar, sing kaman, tato bu sing émpé cycle ém jongkol émpé gíparaku. Tos ngoluké kaku, kaku. Noluké Laika dolu sé banpani mílo aipé osubida ra émdak kapé kapé sorkar among binam bimang doying kídaga je. Dém sorkare bitilangai dung, kintu ngoluk majot so mane kelimeli ilung, popake gipone kídírém sin among bingam marang dém settlement igela pak ngoluké hi mane melam namko bikupo nam kídí hin bikum nam manna dung ngolu dém akalung doke banpani dé boserek puti ngolum plabito hoi ase, ngolu to bahut problemot asu. Ngolu to obosta ngamang, ngolu to pak jorajirno obosta, tolopot gumang, bolopot gumang, olop gutokom pak, ane abunge olop gutokom, reserve to ngolu majot to mane posilung. To banpani ké amul nolu ukum so bidaran bidaman? Ngolu ukum si ketuk so bidadung ngolu, tolo bolop igong igong ramang odo. Banpani ani dom tolo ukum tala lupara, ukum tala komse kom okta kom minimum mane ekdom pe kosto luparu bona. To school ko, school sung aipé osubida rai ase amolo. School tolop kom mange minimum mane, de banpani adorom. Komse kom mane 6-7 din ko dem pe kal lupara godok ke school tem asi buyola pologo gela dem moin molo hodo kom minimum ngoluké school suti kada odo baru school em gepung yepu langko ma matoro sin gira kom porai ko kamang. School aipé osubida ra school gípé, tora gome híddíné asi okai ho je ko kídar híddí kangkan pé gíla dungi, porila dung aipé aina émpila sorkar ém sin mérang nai amorém mane lomgam na okai to kam na nai. Dem ngolu kamona dung, kera lokke bo mane popo lokke bo kamona dung ngolu module sokke settlement iye song, module setting iye song ngolu dem mane. To guarantee kama pa dolu dura ko module gi payason, adul okai payason guarantee kama ilung banai. Sinying mane, sinying kering mane si, 2023 ditak sok kering mane ngoluké problem besi porise, mane karon ane mane ekdom ngoluk kerang kerang abom dan debo ngolu mane, agontok mane si 2024 sopo dupula heng dupula heng dem ngolu tei mane opak dolu hi mane ngolu rusu pasul dung okolop gi ngolu isong sorkar ngolu notification ko ipo bidung mane dhori lok ngolu, মানৱ অধিকাৰৰ ভিত্তিত মানে মানৱ নিচিনা মানে ngolu থাকিবলৈ হ'লে মানে জীয়াই থাকিবলৈ হ'লে মানে ngolu, reserve ara rogomai dupo pai bulum mane ngolu notification ako bipol bil pai. Banai. To nolu tu tate bo kakul na om de aru sempana bulu mane dubona rok raije appíngé mane aya tokana mérang na bulum sing mane lomdan na okai tokana mérang bonai. Jai bom de ngo mane ngok nok channel soke ngo mane lupa marung hempe, okoloi mane jikunu সংগঠন, স্বেচ্ছাসেৱী সংগঠন ngolum mane aya hula nolugom ngolum sohojog toi kam sohojog toi kam ba okai doa jiye hok, TMPK hok, jiye hok, jikunu সংগঠন mane nolum sing ajoko karum sute kaba support dikte kam na mérak bonai. Mérak bonai. Ere bon aru. Odokké aipé kang kakunom ríksula aru ajoko no lubila aipé kang. Thank you আৰু বিশেষ মানে গাঁৱৰ কথা, গাঁৱৰ কথা। To kaku bí so duna hokké duna bíkinda hok sísana bíkinda ngulusung barika do kapu mai kap kap iduson. To raom kaku bí tu duna bíkinda bím kangkin jubo to. To debona guys aru katil duto aru sinaki suboi nolum kayaro do video sé. So guys, bang ngolu to school lo gíla gíla ngo ba si ngoluké attanan ké dukan sop ngolu gípí takbo to attanan bulu dung. Odokké buluk dukan dé sé Sépéna bésé to Laika sompé dukan ektang bu khulila hipé kangkanpé okala dubona okké ngolu attanam to kangkin suboye nolum. Édémpé kalu to. To attana nolu ko sopé dukan sopé asi bidan bidaman? Bidadak. Oh, odokké mane appísé lumpak dak ne nai kapidan? Lumdak hi taleng ké hém lumma bé éngkobom lumdak. Bé tokta lumdai. Odokké sé jene tene tuktuk tak sala dubo nai. Odokké abu résu. Abu ré dé. Kérangai dé i. Édé bo. Sokké édé putku iyene. Édé anéné dakbo. Édé anéné dakbo, édé kanam jaobon dé kengé bo abu ré to guys, aipé bari kamon mane bulu guarantee kama upai. Mane giyé gimang site guarantee kama dungko sé je hokké okolopé gipai soni. Aru ginam gimang doying kudunga je nolum? Sorkar ai bima ngolum ginam gima doying ré ba. To nolu hoi dulu dak bunai so, town of dulu dak. Olo engkolai, engkolo raggom sogi dulu mabon na. Dungko jega ko pamil mal gulu ragbon na. Dungko jega kamana na jene tene dungga poru bona. Dungga poru bona. To guys, ngolu attaran bajjoko mane camera solen pé anying gamdung. To main subila bona appíngé lumula sagom tain subila bona. Émpé kintu nolu appíngé ilai kaso osubida. To édé bona aru kangkin suboi nolum émpé kaya long video sém last dopé. To séna ngolu attaran bu dukané. Kap kin dolu dukan saba idak bona kapung kain main subila bona i. Okay. Kalu to video sém last dopé. To guys, ngo school ho gípílang kola, dress atu change toku borokké he tato bul dung bulum sung sinaki suboi odokké nolu kangkin sutoka tato bul hupa ngo question anyam ko tai odokké nolu appíng kalulang. Ngolu tato bulum kangkin suboi supak. O, ka tato na tuto. To tato nolukké jaga sé mane asi asi kapé idan asi adang ne ukum sopé. Barikhai aipé mane osubida dan kapé kapidan? Ngoluk sokké mane sokké prai 3 ফুট মান ওখ হয়। Mesinpé ongko gori dak asi. Toro arigate aima ngolu, si kudo ulu lokké si bisala kumrak kumrak peladu. Toro ariga singa aima. Si ngolukké aipé ngolu dukla aipé dung. Nolum amo biyé bimang émdaga érém ka kapé kapé mane idun? Amo érém oboise biyém tungai Paharpur tolo émgela supak lopé ngolukké supak bimara na? Bimara. Kintu supak lopé bimara. Oh. To tato mane amari hupak kapé kapé idun? Amari gasi dopak to. Oh, to amari tu kauma supak tu nolu okai dun kap kap mane nolu hupak tu si porang atu songmina i nolu ongo atung matagel ba solina lubo nei. Am kanere kala dol lubo kaman kídaru hémpé tu soli lubo i porang atu ta kaku bu. To kaku ongo padani paman kap kap. Ongore pama lula jene tene tani mala dola rakbon na. To aipé osubida rai ban paligala. To kokang school college aipé osubida rai. Sire ai melo aipé osubida rak. Tolo bolopé gípé osubida rak subida ma aru subida rak kumai elungko kamai melo kasun kere subida rak tolo bolo gígol yela rakbon na. Kaman kere dapé mane gílen gílen tunggolo tetulu rak. Dapé na soli rakbon. Kere kaboto mai supak tu hi porang kum kolen gela mini pamulu kogela ambun koren dodobong pamamulu tu i. Domap dudobo. Édémpéna soli lubo nei. To nolu okkom na mérang sorkar amorém nolu lomna okai toka bikana mérang nai sou duluran? Ngolupé ménam dé sorkar amorém bigor melo aya émna mérak. Mérak bonai. Biye biye émdo bima, biye biye émdo bima, ila ila dung. Sidagom témpugor sipom na mérak bonai. Domap dudagom. To sépéna tato bul mane okkaila dubone, porang atiko ita siya sulampé ongoko, ongorém pamulu kota sula poisarém pamul dodobong. Kamam sémpé aso okkaila durobo i. To gísum gísum. To kato bulukké jaga hata appísé yumrang obo. Sé appísé agepé yumrang ami nei nolu bulukké dungko dakko appírém bagamam to suba. Sé témpu témpu jaga kéré mane bulu hémpé rumyang ara so hémpé dung ayang bulu. Odokké agek dungkom tu baga tu bagam tu bi. Agek dungko tu ekta gaon kamine gute gaon ami Laika Pomo amtai. Leko supak tu Laika he soita gaon ikang koi. Satta. Oko oko gaon lukuto ka tato. First tokké sabom pai. First tokké. Office té ekta Peretbari. Lolokké si Kurimari émda, ngolu Rotke Purum da, Gakhirgar émda, Epil émda. Epil ako 2 nong Gakhirgar. 2 nong Gakhirgar. 1 nong Gakhirgar, 2 nong Gakhirgar. Oh. Oh, ebar sokké banpani relief bitomane nolum? Kapil bitoman nolum sob, hob gípítomane nai bitoma ekebare? Ekebare bitoma. Nolu complain tomane se koi botténé gaonbura ba bottén tani kídara? Gambura kídídém té luyé bitoma song bulu kenna bo. Town lo yélé kídí bulu labotoma bo. Nolu dolu duné kídí okkom sin kintoma bo nai. Town lo duné kídí okkai toma, nolu dolu duné kídí okko kinyé bo ni. To. Édémpé nai. To age dolu to ba Brahmaputra majote dungkang ko boi. Pura asi majot dungkang ko bo. Supak hi tampula mi so gitin sudu nai. Sé to supak nolu sinte guarantee kamai. Supak té gané tok bakkurpé diput ko dura kakama bakkurpé aru bojék kama pora. Bakkure takbo inta udu boi. Tém tu bangmuru tu hei gutte dolu sé aso iyé gutte Brahmaputra iyé ko boi. Ala mane kongkorung kamané tu ko singkol gídung lekhon ami. Supak tu dígínam na asi kamala miné singkol ai gídung. Aru barikaro tu pura osubida é. Édémpé na mane school college aipé mane okkaira bonai. To school ko patai paso. Paso ai. Yumrang karo bérém tabo méppéké simyo gampéké émna. So ajajan ko gída mage megel ané abu komai kap gídai. Komai kap gídung. To bulum dobonam lega to okkom sonu yumra so okkom ita so boni nai gari motor okko duni okko sin kamabo lungore kanat kadubo kamanat kamabo. Émpéna solilu boni. Sa tato aiyé baru nolum. Pak tato bun kangkin sibo ké pang ngoluk kakírang koso gato ngoluk kakí pak kakí bo. Sé ngoluk kakí bu. Ngolu akí ko. Sé ngolukké agar ké kakí pénam ko. Kakí no okko kidun? Ngo amik sikila sé adénam mokuru sé molamapé sémpé ildu. Doctor gínam hubida kamara sémpé okkaila dubo nai. To ka. Ngolopé giyé hon damsin, damsin lubilama wai. To. To reserve arang gíng apai bolna. Reserve arang, reserve arang. To kapé kapé solidun kakí nolu? Ngolu ngok soli bon arik situng kama ngolu. Sémpé ngolu ajirang kujirang gígola ngolu soli. To, tém gané tém tu bakkur mulu gutte dolu sé tu bak adai boi. Ngo kabek lubek mala upak atí poté ngo lubu to kumabo upak nati puti kídí ommang kídí kapé ibo ebon bulu kendak bo bulu solibo ibo pé turbo ibo pé. Ngo gutte hum, ganém kongkura jodi bakkura sé gutte ase amul sokko okolop giyen nolu? Ngkolopé giyé song, omo ommang kapé ngkolo gibo en dolo gipa munye bung. Udyan na bulu dokhol paye bone. Jodi sorkare amo yam yumra yumra gingal gipa reserve reserve do. Sorkare amo bima mulo tu giparu ebong. Supak tu, supak ngolu kakí, kakí ako sé. To kakí mém kangkin supoye, karon bu dolu sokké duné dang nei, bulu kinye dolu sé kap kap idung ngolu tu kin. Ase sé olop apa aru édíko lagidan time? Sokké olop apa asi si bejek lagima, 4 foot, 4.5 foot komuloi tayok sadak. Tayok ukum time lumdang ne nai gute dolu sé? Ekdom gute jega ni erika si mai lumdak ukum to. Si abu si Siang tolokké ekdom pura Pasighat Siang tolokké oina abu si asi tasangor loge loge latlo bulumdak jega si. To hupak tu to gané to bakkur mutu gutte dolu sé bidamibo. To nolu kap marun mane, sorkaram kap marun? Dhorna karjo among bimam kiba mane lobo neki? Ma ngolu among bimam lo dhorna itani ko ngolu decision ko lal metung ngolu. Age hempram juro ya age, age ekdom juri ap ye dhorna re me. Ontoto pura dhorna chance ase ngolu ko. Rebo nai. To upai nai, iparu ye bo andolon nai. Dhorna iye ko mane si rasta udyan sim bosai diye. Rasta udyan bosai pare. Rasta udyan sim ngolu bosai nam legange, ngolu me, ngolu dhorna iye ko, dol bimam ngolu rasta udyan jot, gitu pake ama duso rasta udyan, duso ka rasta udyan nasi, bekapak to nijai ngolu. নাই গুলি কৰিব লাগিব, নাই মাটি দিব লাগিব।